Tena kacinikang deh. Iya tu, Pak Haji. Dengan siapa, Pak? Apakah Anda juga salah satu anggotanya? Baik. Nah, inilah salah satu anggota YRKF. Apa itu YRKF? Yamaha RS King Family. Iya, mantap. Tippa mako, terlambat ko. Heleng, kau heleng. Ah, ke heleng kau. Ih, apa lah?